Naita ata mangingngireng, Pak, najaji. Iya. Ero adanna to riolo, tareso pa to mangingngi. Nabete pammase dewata. Iya. Reso pa to mangingngi. Iya. Tapi iya ko ngingngi, siruntung ngingngi reso. Iya. Apalagi ko to mancang goreng. Iya. Susah. Iya. Reso pa ata mangingngireng untuk menghasilkan amal yang saleh. Menghadirkan kesabaran itu dari niat kita tadi, tentu kita memiliki harapan. Iya, memiliki harapan. Toh, misalkan tadi saya sampaikan, massidekkaki 1000 ga, 2000, 3000 ga. Iya. Dengan niat kita melloki ri Puang Allah Ta'ala, Puang, tapabbarakka si sarekkuammengngi weddingngi napatarakka lasaku kasi, Puang. Iya.